Welcome, it's an if YouTube channel here. Atachita zakatangale zimene akuganiziridwa kufika pano boma la dziko la United States of America lapereka chilango kwa mkulu wakale wa nthambi ya Anti-Corruption Bureau ACB Renick Matimba. Mkulu wakale wa nthambi yowona zakagulidwe nkakatundu mboma ya Public Procurement and Disposal of Assets Authority PPDA John Suzy Banda, loya wa polisi amwawe kaluwa komanso mkulu wakale wa polisi mdziko muno George Kainja kuti anthuwa asazaloweso mdzikolo la United States kamba kakhuzidwa ndi kuganiziridwa kuti amachita zakatangale ndi Zunith Satar. Malingana ndi uthenga umene ofesi ya kazembe wa mdziko la United States inayika pa makina a Facebook usiku wa pa 17 April mchaka cha 2024, kuletsedwa kupita mdzikolo kukukhunzanso azikazi anthu anayiwa amene ndi Rhoda Violet Matimba, amene ndi mkazi wa Matimba, Mariana Ishmael Suzy Banda, amene ndi mkazi wa Suzy Banda, Benedetta Mwangosi, amene ndi mkazi wa amwawi kaluwa ndi Jacqueline De Silva Kainja, amene ndi mkazi wa Kainja. Uthengawo unapitiriranso kunena kuti Renick Matimba, Suzy Banda, akaluwa ndi Kainja anagwiritsa ntchito maudindo awo molakwika povumera kupatsidwa katundu wina ndi ndalama za nkhaninkhani kuchoka kwa munthu wina wochita malonda amene ndi Zunith Satar, ndi cholinga chakuti mkulu wa malondayo apatsidwe ma contract ku nthambi ya Malawi Police Service. Mu chaka cha 2022 nthambi ya ACB inatulutsa chikalata chimene chinalongosola kunena kuti kafukufuku wawo amene anachita anapeza kuti Matimba analandira ndalama zokwana $10,000 ndi cholinga chakuti nthambi ya ACB ivomereze lingaliro lake lofuna kupatsidwa contract yopereka zakudya ku nthambi ya polisi mdziko muno. Paja ma contract akuluakulu amene nthambi zaboma zapeza amapititsidwa ku nthambi ya ACB kumene amakaonekedwa ngati panalibe chinyengo china chilichonse mu ndondomeko yakuti contract ivomerezedwe, ija mchingerezi amayitcha kuti vetting process. Pa ichi Renick Matimba ali mkulu wa nthambi ya ACB anapatsidwa ndalama zoterezi ndi cholinga chakuti alole contract iyo kudutsa popanda vuto lina lililonse. Atamangidwa mu chaka cha 2022 kamba kowaganiza kuti anachita zakatangalezi, nthambi ya ACB inasintha mlandu wawo pongonena kuti mlandu umene akuyenera kuyankha ndi wogwiritsa ntchito udindo wawo mwakatangale ndi molakwika, zimene ndizosemphana ndi Section 25 ya Corrupt Practices Act. Nthambi ya ACB inamanganso Suzy Banda powaganiza kuti iwowa analandira ndalama kuchoka kwa Zunith Satar amene ndi mkulu wa kampani ya Xavier Limited. Kumangidwako kunali kukhuzana ndi kaperekedwe ka contract ina ya zakudya za ku polisi zimene zimadziwika ndi dzina lakuti food rations, zimene zinali zokwana $350,000 ndipo mtengo wake unali wa ndalama zokwana $7,875,000. Malingana ndi ACB yo, Suzy Banda analandira ndalama zokwana $3 million kwacha kuchoka kwa Zunith Satar, ndipo agent wa Zunith Satar yo anamweza mkuluyo kuti afune asafune alole kampani ya Xavier Limited kuti ipambane contract iyo. Nthambi ya ACB inamanganso mkulu wakale wa polisi mdziko muno George Kainja komanso loya wa nthambi ya polisi amwawi kaluwa powaganizira kuti analandira ziphuphu kuchoka kwa Zunith Satar ndi cholinga chakuti ayesese kuvomereza kampani yawo kuti ipeze contract yoperekera zakudya ku polisi mdziko muno zokwana $350,000 zimene zinali za ndalama zokwana $875,000, ndipo iwowa anachita izi movomerezedwa ndi Zunith Satar. Pa ichi Kainja anapatsidwa galimoto la mtundu wa Toyota Prado TX komanso ndalama zokwana $8,000, ndipo amwayi kaluwa anapatsidwa ndalama zokwana $20,000. Awiriwa
akuyimbidwa milandu yofanana. Poyankhulapo pangani, mkulu wa bungwe la Catholic Commission for Justice and Peace CCJP Boniface Chibwana anati izizi sizachilendo kuti anthuwa aloledwe kupitanso mdziko la America popeza anthuwa akuyankha milandu yakatangale ku mabwalo a milandu mdziko muno. Iwo anatinso ndikobwino kuti milanduyi iweruzidwe mwamsanga ndi cholinga chakuti amene sanalakwe asaphinjike ndi chiganizocho ndipo amene ali wolakwa alandire chilango choyenera. Komatu anthu ena amene akukhuzidwa ndi katangale wa Azunith Satar monga wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Saulus Chilima, komanso amene anali nduna yakale ya zamalo mdziko muno Kezi Msugwa sali nawo pa mndandanda woletsedwa kupita mdziko la America ayi. Izitu zikudabwitsa anthu ambiri mdziko muno pomafunsa mafunso akuti kodi ndi chifukwa chani nawa asiyidwa. Akatu sikoyamba kuti nthambi yoona za mdziko ku Americako ya US Department of State kupereka chilango choterechi kwa anthu akatangale akuno ku Malawi popeza mu chaka cha 2019 nthambi inalesa Auladi Musa pamodzi ndi akazi awo kupita mdzikolo kamba kakuti bwalo la milandu la mdziko lino linawapeza olakwa pa mlandu wochita katangale pamene analandira ziphuphu ndi kuthandizira anthu ena akunja kwa dziko lino kuti apeze ziphaso zoyendera za dziko lino la Malawi. Auladi Musa anapalamula mlanduwu mzaka zapakati pa 2012 ndi 2014 pamene anali nduna ya za mdziko ndi apolisi mu usogoleri wa Mai Joyce Banda. Ndipo mu chaka chatha mkulu yakugwira ukaidi ku ndende ina mdziko muno Musa anakhululukidwa ndi mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera ndipo pano iwowa ndi mfulu. Komatu ngakhale anakhululukidwa iwowa Auladi Musa ndi wosaloledwabe kupita mdziko la America. Nduna zofalitsa nkhani mdziko muno Moses Kunkuyu yati dziko la America silidalakwitse kulesa mzika zinayi za mdziko lino kulowa mdzikolo pomwe akuziganizira kuti zidachita zakatangale ndi mkulu wochita zamalonda Azunith Satar. Kunkuyu anati boma la dziko lino likulemekeza ganizo la dziko la America atipoti dzikolo lili malamulo omwe limasata pa nkhani ngati izi, koma iwowa ananenesa kunena kuti boma la Malawi limalemekeza komanso kugwiritsa ntchito malamulo omwe ali ndi mphamvu yogamula munthu kuti ndi wolakwa kapena ayi. Uthenga umenewu unadza kudzera mukalata imene Moses Kunkuyu ngati nduna yazofalitsa nkhani mu utsogoleri umenewu anatulutsa. Ndi zodabwitsa kunena kuti Kunkuyu akulankhula ngati akuyikira kumbuyo anthu amene analesedwa kupita mdziko la Americawa pomabisirira kumbuyo kwakuti dziko lino lili ndi mabwalo amene ali ndi mphamvu, ndipo anthu ena akudabwa kunena kuti cholinga chawo iwowa ndi chani kwenikweni kuti Kunkuyu azilankhula izi. Pamene izi zili chonchi, mabungwe ena olimbikitsa ufulu wachibadwidwe ati ndi wokondwa ndi ganizo la boma la America loyika chiletso pa nzika za dziko lino zomwe zikuganiziridwa milandu yakatangaleyi. Pakadali pano bungwe la Center for Human Rights and Rehabilitation CHRR lati ndi lokondwa ndi ganizoli kamba kakuti likuonesa chidwi chomwe mayiko omwe amathandiza dziko lino pa chuma ali nacho pa nkhani yothana ndi katangale mdziko muno. Mkulu wa bungweli Michael Kayatsa wadzachitikazi chikhale chitsogozo kwa atsogoleri a dziko lino pa nkhondo yothana ndi katangale malo momwe pa nkhani yolimbana ndi